Elelei o mea uma Aie o vanaya naya whaiai O lo o tumuai le langi Ma le lo langi ne Whaawhetai Tailo lele Whaawhetailo o lele Wailo O nama Namo na ua pupu La mai Le alo fama le po to ua fai ai me ana fa fetai tailo lele fa fetailo o lele Lana fio mama ana mona ut tu mawai mea umala matalu ona mua ifai Whaafetai, tailo lele, I whaafetai lo lele, lana pulewa, ilo ngai o napo uai. Mea uma waaia peise ofu uatai evi ai lana pu le lana pu le Matutuma, nei vaenga ole e taiao, ta pena lau whana o wina le pokala me le li e tutuli mo le awhili nei taiao. Anga le maile nganga o lau fio mātou whaftai te me soi fua mo le mātou ola, ngata voi leo pe ngata whailangi ai au whaamanu ianga, mātou wala au i lau fio, pa i mai lau fio i se pai fau, whaamanu iatu le li i lunga o pe ngata whailangi, I le alua I o le whiawa lauta leile ainga mai pere sepa I tiperia I ai whaamanu ianga alaua fio. I umea uma I lovi inga ona o Yesu. Amen, amen, amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Whatalawat sa amoa ni vaenga o le taia o le suafa manu malolo lo to lau tele ma walungo le tata wali I o Yesu Keriso au Hallelujah. Awe mai mo mai whanua. Hallelujah. Ye le ngale le o le atua mai ye le pa ye le atua I ate. Oi, whamunu I atu le atua I le nei tae au. Lau polo kalame tutu li male afi. Hallelujah. Pasi atu I le ainga, pasi atu I le afale, pasi atu I lo uso. Pasi lo utua fine. Ia oi lava so se tasi e pasi atu iai lau whanau le nei tae au whai se pese. Whai se vi inga e vi iai le atua. Ar whi aura nei tae au. Hallelujah. Mai le salamu salau tōru suma le iwa. A o lona whai upu e fitu ma le walu. O te alu I whea ai lo manganga. O te sola I whea ai o luma. Pe fofola so moenga I se oli o iai lava oe. Ia la le atua le nei tae au ia whaamnuina le suafa o tātou tapa au o I le langi. Mana whaamanu ianga whelanu nanua e le nei tae au. Talo noi sola a
Ia ole ala mai whaia e tātou mele o sola mana ia tu spaia o la tāwita na tele mena sola i tāwita. Lea ua matua au mai manino e tāwita o te sola i whea ai o luma. O te alu i whea ai lo wanganga. Pe fofola so umoenga i se oli o iai lava oe. O le vainga le lena mai i tāwita i tūlanga sa ma fofou tāwita. Hallelujah. Ele i manatu tāwita o si sola lana o manatu tāwita i tele awala na sola ai a ua whai loa atu e le atua i a teia pe fofola so moenga i o mafofonga i seoli o iai lava o loutu ilunga malau nofo i lalo sila fia e le atua o umana tunatunga i tutonu o lau loto i lo wala whai mai le nei tai au sila fia e le atua mea uma. O te sola i fea ai o luma. Ma li el tu spa i el fea to le atua. Ma na i el fea tonu o e te sola sola loa. Ma na i a fea tonu e le atua o e te sola sola. E fea longa longa e si ufunga o le atua sola sola. Atu le atua i a lota lota. Ile au mani a angeru sola. Sola ile maunga e te olai. Ia e sola fo i lota e. O le whailonga na o le sola lota e le. E leo sola e whalongo i le leo le atua. O whalongo longo ti ngā lota. Walu alu wa le la ba lota e sola atu le maunga. E wa ai lota i le ana. Whaile le angeru mario kwa vai vai. A me ke le maurua i e la le anga lea. Mai le angeru sole. Te o e le wha kweke. E te sola e le maunga, e te ola ai, ia alu e la leanga ngā. O le ana le na mafua ai, o na wa ele whana ua lota whai mea wā lea i a lota. Ai sea, a whai atu le atua e te sola i le mea te ola, i wale ola lo i. Tutupu mai ai le nu o Amoni ma le nu o Moapi. I le sola le a lota, le sola e le whalongo i le atua. Praise God. Mana e whailo na loto. Ia lea walu atu moe io a e te ineti. Hallelujah su ele ie. Wha ia i mea walea tali o i lea. Lea e whana o le pine lea. O le pine lea o le whana uma ia. O le sola lota e sola. E sola i ona mawhauwhaunga. E sola e na te leo la ngona le leo le atua. Hallelujah sola e whawai vai. A whatu e tisaru anu i le atua. Fatu le me fai loa malo i le atoa. Ni ia le li. Praise God. Fatu Elisaia ia Yoasa. Ina o sautangi ma ia Elisaia. Hallelujah. Yo Elisaia la oti. Fatu le Elisaia tu mai lo lima. Tu ile u fana la ia. Fana Isaia ona fana le Israel tamale au. O le atana o le manu malo. O le u o le manu malo le atua. Ia suria. Tango au mai una sasa. Mol meta o le vai ngofie. Fatolu na sasa. Na o ua ye ua tu ilunga o sela. Na alpaua na tu inga sasa te mfaia. Na le tolu ana sasa ele ingo. Na le fatolu ana sasa ele tangata leo lea. O le lau ele. O mai sole. Ana e sasa whaalima. Whaono. Pesilia tu foi. O lo manu malona i Asuria. Ale o tau mai nare whaatolu ana e manu malo i Asuria. Ele isi se le fionga pa ia le atua. Na le tolu ane taimi na manu malo a Yoapo. A Yoasa i Asuria. Faia ina. Ai sea, hallelujah, le falongo longo ti ngā, fatumutumu lima la ngā yoi. Mi ia le li, sola e te ola ai. Falongo e fina ngalo le atua, mailo le atua e te sola. Ai au e te sola le wapu e mai e tāwita, mama e tāwita le anga o tāwita, o tangata na sola fo. Na manatu tāwita ola na nofo le ilunga o le maota o le tupu. Hallelujah. O se whamanu yanga le mo ia e ta tauna i ai tāwita i le taua.
Na e o i apo al uria ia ma apisai ia ma le nu ato ale e iei tavita ile mota ala el tae o samali atu ia le utupu fala belave le fai ia tavita le upule o te sola i fea ai o luma o te alu i fea ai lo wanganga pe fufola so moenga i se oli o iai oe a fai atu lo le atu e te sola Haleluia. O le sola mose na sola i o le sola na whaatonu e le atua. Anu e toi ta pena mailo na o langa mai mitiana masinai. Leo ma moe mose i oi tausanga e fast food te i mose. I le vaai le la au o mumu a ele wha umatia. A o lunga le maunga. Tatua Abe e le atua le loto e alu e mata e ua te i mose le la au e mumu mai. Le ai mase mea o le la au e wha umatia. Aia, ai puna mai ai le afi e tafe mai ai le afi. Hallelujah, lo wainga, praise God. O le solanga na o mose na o ina o le ata o le la au le o le ata o le sa tauro i Yesu Keriso. So se teime e whatautau wai mafu. Have ese lo tanga fasa tauro lo tanga tatuai e puna mai le afi to tonu ya te oe e puna mai le afi to tonu o lo la au tala o le la au manu anu o le la au le anga o le la au winga se o tato winga o le ata na o le tala o to wolanga mo tato wolanga maso fa sofa aya la le puna mai ai le afi na ua tato talia Yesu Keriso na tau le sa tau o la aula sa tauro atala no i el tus pa ia el tus e te no me lo su tas fa i lo su matolu lo su malua haleluya fa fanoina le tangata e tau na lua ia Yesu e tau e fa uma le fa fanonga le sa tauro le a olana upu a o se muli mai a te au a mo le sa tauro a mo lona sa tauro i aso faiso la le winga o aso faiso o tile tangata i aso faiso o tātou whapeane o au o oe o le tangata ngasala. O le mana onga le tau tuli a whai mailo e te sola lo. Te le i o whaamanuyanga. Hallelujah. Ese ia le sola tangata ua sola a ia lātou ia. Ni ia le li. Whaatonunga o mose sola lea ua vai ai mose. Wa toi a fua i sona tae au fau. Sau e alu i ai kupito, o oe te taitai mai ale nu, o oe te avese ale nu, o oe o le mea whainga aluenga, e te tautala i a Farao wa e masani i tala e whai i a Farao, sa e nof o ai, hallelujah, i le nofuanga na i tutonu o le nu o ai kupito. Whaonga oe le atua, praise God. Ai a whai atu le atua e te sola. A whai atu le atua e te nofo, vi ia le li. Praise God. Tato vai le sola sto ino a apo. Sola tangata mio leanga. Ngwana iloa o le tau ale whaasanga mai ei suria. O le tau e whaasanga mai ia te ia. Hallelujah. Whamelantala ia Yosefatu. O Yosefatu o le tupo Utah. A o ia o le tupu o Israelu. A uasi mai e Yosefatu i le tupu lea. A o lea whasanga mai le tau asuria i le tupu. Whaira tulo leo Yosefatu. E le aise tangata o lea tua o ine i tate vesili i aipe tate o. A e whamai le tala se e le aimas tangata i fun tangata ai. Se ngā o kala lea ngā kala e taku e le tupu lea. Tala le lei ma le fe au mai le atua o tala le anga. O a mai o le neita e au. O a mai lo wainga le neita e au tele lo tātou te whapeane. Se la ngorka kaka le fei me le anga i o le. Ia lai te ilo le lei a o le tangata mi o le lei. Ai te tau ma whai e brainwash. Te tau ma whai ave ese ma faufaunga o le tangata. Hallelujah. Ai whai le mea na e te manatu i ai ma eiloi. Whai mai tupu e i ai tangata.
Hai le kaukala mai se mele le e ala na le tautala i se mele e whaatonu atu le mea sao e tauna whai. Ai le mana o a apo e whai le mea la e. Whai mai e tangata o le atua. Mi mai tala Iosefatu e le taunta o, e taunta fesili le tangata o le atua. O sau tangata o le atua wa ami. E sola le ami o le anga. Ai tuli loa lava. O te sola i fea ai o luma. O te alu i fea ai lo wanganga. Samoa le ainga o le whatuatua le ainga o Keriso i le neita au. O le atu ai ngā sola na i te sola ai. Te whalongo mai fo i tala i tangata lea. Ua sau tangata o le atua. Whai mai tala tangata o le atua. O ane watu ina mai e le atua i a te oulua le nu. Pe pelo le tala. A lela ngona e whai mai tala na upa oli a apo. Ai a whamai tupus. Mai o se whatse. Whai sa o mai se mea na whai mai ai le atua. Whātulo na ia lea. Ioe. Na owa ai nunga o atu maunga o whasara lauina Israel. Mo o mai le oti. He te lua le sao le taua. E le sao a apo le tau oka wa ile ika. Tau leana tuli le stangata ia e whae wa tasi le leo o au na uma amale au profeta. Au profeta se. Profeta pepelo. Na ole vi inga la lau te whaia ia whapene apo tama kamakongu a kamasasao a whainga nao tamasasao nao mea si sema mea pepelo. Ua ita le taitai o tama pepelo. Mo ia taia atu ia ile au na le atua. Ia Ameriko. Ia watu lea ia. Tautala mai se talasa. Bo uwa aia Israel wa ta ape i lunga le maunga. Oso ma, whianga ilo ai ngā mea. O le tala na a whai te lua o, ai le tupu se mea whapena. E le to e whaia, wauta watu e atau te le to e tautala i le fionga le atua. Ai o e o. Ia le tala maasani, e sola le ami o le anga ai tuli loa. O mai apo se fatu le la of tau whaatangata tau. Wha ofita. Ai a fioane lau a fionga i wha mai paepa i lunga le kariota. Hallelujah. O le tupu. A lailo le leia e a apo. Tasi ar tangata lai o mai e suria e tuli. Na le tupu. Wo ina ngā pāre taua. Vava ai uma ia suria vai atu le kariota. Hallelujah. Mare tangata lai te eu. Si o e suria. Whalongo atu suria. Ese alele. Wailoa e Iosef atu o mai leoti a te ia. Ala e tamitami anei o sola anei o tamaloa o apo. Lale sola ane apo ua ifi. Ua upulea yuta, ua upulea ma Israelu. Ua ifi ai e sola le ami o leanga e tuli loa. Ua o se fatuela ngona lo leo e le atua o oi tangata e masani ai le atua. O oi tangata whaivi inga i le atua. O le alanga fo i tangata le alanga o le vi inga i le atua. Whaafofonga le atua i la uvala au malo leo. Le ale taimi o puapuanga, le ale taimi o whainga tā. Hallelujah, e whamanuia le atua i ate oe. Sola le ami o le anga a e tuli loa. A apola le kami angi o ma seki. Le upo le tupo suria awa lama nei tau seisi ma se au tau. Ma se tangata anu. Ai tau lama le tupo e pu e mai pe fasioti mai. Le ua tau ma whai atu iai. Ai mala au ma e tangata e whanonga tu tangata. E le se leo le tupo. E le whapea e leo le tupo lea. Ona alo ese leo tangata uma mai le kariota le te ai Iosefatu. Mai e leo lea, e leo le tupu lea. Hello?
e sola le ami o le anga e tuli lo. Fe kami ange e lalo la au yo, o le whamai le tala tus pe naso ona whana e le tangata lana u. Naso ona whana e le tangata lana u. Ona la vea ai leo le tupu o a apo, i le soo ona oftau. Yo kakalele ia la koe whanga se mea wafo i saange i whanga ase skangaka. A o ua kia, le ka whanga solo. Ka whanga solo anga ile la au misi man la au ela behe kakalele la fima i kuore la au oi o apo. La vea i le soo ona oftau. Oka. Le siva inga ta ua hana, vihia lele. Whamaina la vea le tūtono le la ayo, tā le ono le afiafi ayo ti tu umai ele atua. Po le alo la vea e ia ile abanoa e tu umai ele atua ia te oe pe te iloa salamo, pe te iloa fo ile atua ma le loto wha maulalo. Tu umai ele atua la vea le auri. Ai ngoto le la ayo ti tupu, aisa da tu umai ele atua le abanoa. Tu umai ele atua ia ile abanoa. Pes tangata iloa whaamawalalo, pes tangata iloa salamo. Ea oe. O mai oe nei tae o iloa salamo. O iloa whaamawalalo i se ma mea leanga o lo tātou tami ai mo tātou. Hallelujah, so sola e se ai tātou lafo, le mata se le iua o tātou uso, tātou tau whai e whaaleanga o tātou uso. E sola le ami o leanga ai tuli lo. Tala no atu fo nei whaifi au saola i leo langa mi o leanga. Saola i leanga sala, aia fiu e sola. Aona tu mai le avanoa e le atua. Tale se fululua ai la bea le, ai la bea a apo. E ono i le afiafi, te le avanoa. Pa mei o le aso e whanau ai, ma le aso e oti ai. O le aso e totoa ai, ma le aso e liai ai. E iei le valea, le alau mea whai teimi e totoa, ma le teimi e liai. Ta una vele le maumanga. Whaamama le maumanga. Teu le maumanga. Hallelujah. Whana e se anufe la i le maumanga. Hallelujah. Le alau mea whai le aso e whana wai ma le aso e oti ai. Ta pena lo wolanga iei le sili ese. Ta pena lau whanau, ta pena lau ainga i le vale a o mai le oti. Ua whai sau ngā ruenga. Make a move in your life. Whai se ngā ruenga i lo wolanga. Whai mai ia le pela e to whasa nofo i whai to o suria. O le onge wai le nu. A tato woi le ai. Lau tato i lo le onge. Tau te feoti. A tato wo yasu ile au tau suria tau te lo tato te oti. Ai fai stato ngā ruenga. Au tato te nofo. O le pela ia na o mai ai le whaamanuyanga ia Israelu mai tongala wapi a Suria. Mauale la tau taksi tato wo ia Suria. A tato woti na ona tato woti anga o mea kiri kako woki. A whai whira ngalo le toa tau te ola. Tau te ola. O tangata ia na au mai aisha whai le ngā ruenga i lona olanga. E sola le ame o leanga. Ai tuli loa. Wo atu le pela whaalongo. Ave i eil whaalongo mai i vai o le pela i e totoso atu. Whaalongo suria. Wa ave i eil le atua le whaalongo. Oka se au. Wa ngarsa salua vai o le pela. Whaalongo e pei o le whaale o atua tangata ia. Tau whai tu i lunga suria. So sola ese ai tu umea umai tonu o tongala wapi. O atu tangata ia. Whai le tonu. Tātou wo e tau le tupu le mea. E le te taun tātou whaia na o tātou nei manuia. Ai tātou wo e tau le tupu. Whai se whainga i lo wo langa o tātou i lunga le ala. Le aso e whana wai ma le aso e oti ai. Hallelujah. Le ale me whai le vale a tā pena lo uolanga, tā pena lo ainga, tā pena lau whanau, tā pena. Hallelujah. Ni au manatu au wale ngā luenga ale atua. E whau ai le manuia. So na whana le tangata lana u, kalo whai a apo. Kalo whai skoi ngo apo. E sola le a mio le anga.
ai tuli lo ina lava sele mana yo lo sola fa me le tua te sola es e maranga ola ngai ke yai haleluya fa mai Yesu ai fia muli mai ya te wamo lo sa taulo yas o faiso ai fa mai Paulo haleluya se albe wa mato tawa mamanu fe ai ile nu o Efeso o au te oti yas o faiso o la le wingo le o oti fas o faiso la mete le fa peane a Yesu e o ule tangata sala fa ilo ato ya Yesu haleluya o le tangata sala tau tinonga ilo mutu ma tonu ilo loto tonu o loto e te tali tonu ai ma na batu ilo mutu ma lo fonga o le tangata sala haleluya fa ma oni le atua e fa manga le fa mai Paulo o te oti as o faiso o te le fa pewa o mawa au te tamo e puno wai ile ala na maua ya o Keriso e whamanuia le atua ia te oile le te au sola e te olai palonga ili si ufonga o le atua mai te sola e se mana me te soifua ma e olai o mea mata ngama le inosia sola e se sa mola uatunu le aingo le fatuatua ile le te au Whamnuia le atua ia te o tō whaftai moha o tō te talo. Whaftai fwoi mo tō sitia, haleluia. O le whiawa le atua i le ataimi ma le ataimi. Ia i le anga lei o le atua ia te o tō manamba tu le atua ia na whamnuianga. Pa ia tu le atua ia te o tō i le ataimi ma le ataimi. Lunga o penga te whailangi o lo ngā lulue whatasi le ataimi ma le ataimi. Ia anga le lei atu i ngā luenga whatino. Awa le tala inga. O le malo ma le tala le leia le atua e whaavau. Ia i le manuia o le atua i lunga o lo ainga. Hallelujah. E sola le amio le anga. Ai tuli lo. Awhai o e sola pe ai le ataimi ma le ataimi le wā oe ma le toalua. Le wā oe ma le whanau, le wā oe ma le kalesia, le wā oe ma le nuu lo ainga. E sola le amio le anga e langa o lai o lo sila mai fofonga o le atua i ate oe. A wafonga o Iova o lo fetau fetuli ya i le lalolangi uma. E si sila ya te ilato o e sao lato loto. Ai alo ese. Ya te ilato o e a mio leanga. Ta maa whamnuia lono. Whamnuia o tangata. Hallelujah. O Yesu Keriso o le ola ya la i lau upu i le neitaya. Ele isola Yesu. Ti ngā ma whaingata. Nanga iatu i le satau. Ua tanu mia. Ua toi tu o le manu malo. Hallelujah. E manu malo ai le kerisiano. Tau wivi, tau sidio. Finau ma tau mawhai. Ei ui le manuia o la ua fio. Pata Yesu oe o le ala fua ma le ala tu o mea uma. Fo ia te oe le vi inga le wha manu ma le wha ne tanga. Anga lei mai le yaso matu i nātu fō iwa i ngā msai tū pe ata pena i malangatu mō salafai. Anga lei lunga le ala. Lau wha malolonga e whafta ia oe lau wha malolonga. Anga le atu i upenga ta wha ilangi fuanga ta itasi o le ne yaso. Ulu mata whalau ele nganga o lau o fia o lato loto mo lato ufina ngalo mo mato loto ta ito tasi. Ma ai le manino ma le sili ese falau tele le nganga pa ia lau lava feau. I umea uma i lovi inga ona o Yesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Awina tu tato pol kalame le taro sumalua awina tu ai lau pol kalame. Hallelujah. Ai maino e mamao le ala. Manuia le nei taiao.